suafa mamalu le atua le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Amene. La maule matua mai le tusi sa faitauina, e vangalia Ioane ta upu e tolu, a olona foi upu e sefulu ma le ono. O te toe faitauina. A waua whapea lava o na alofa mai o le atua le lalolangi. Ui au mai ailo na tali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi whaatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola whaavavau. O le manatu au tu e pena iaile tusi au tau mo whai mo le neia susa. O le mea alofa sili sili. O le mea alofa sili sili. The greatest gift of all. O le foi upu a vea mamatua. O manatu le to o tele le au fatua tua. E o lawe lau sue sue le whea ngainga fau. O le tua sivi lea ma le ute a to o le evangelia Ioane. Mana tu singa e whaatatau ia Yesu. A wā o le mea ua mauti noa nei. A whai e maua se whaailonga se foi upu lava e tasi o le tusi pa ia. E sili lona taulo toina e tangata ke usiano, mai le anoa i o foi upu ilonga o fionga soifua leli. E te lele avanua e mau ai e le foi upu le nei, le tūlanga sili. E awhiwhi mai le matua, le atuanga o le alofa tu noa le atua. E ala mai lona alo, le alofa ua atoa toa ma wha maoni. Le alofa wha ngalo, ma le taui masui. Le alofa e le wha pito, ma le wha atua o ia. Ai maise lo tātou wha o la tanga mo le ola. O loo wha ato mua mai le matau po e tolu o le whaitaunga. Le asa monga wha adilulilo ni ko temo ia Yesu. Ina ua mauti noa le nei whai pule ma le tai o le nu. O loo te le se misi, ma se le a toa o lona ola, e fia wha atumu ma wha amalieina. Le pongai leo lona utu vai ai i le alii i le la feilo inga. Le sa ilinga a le nei farisaio ma le whaipule i uteia ia Yesu. I le pōngi sa o le pō, a ua toe whaafo i lava i le li le nei rapi i longa le tū la fono i le amatanga. Ma wha i loa i Yesu i a niko temo. Ne te tau ana toe whanau fōuina i le vai. O le talitonu ma talia leo Yesu ke riso e vea mauna whaola. Ma le anganga. I lona whaia leo le fina ngalo pa ia o le atua le tamā. Ma ola ai teimi uma. E whete nai le wala awina ni ko temo e whaima farisaio. Malona tali tonunga. O wā o farisaio, o tangata o tu e seina mai le sosa iete ma asani o tangata. E pei o whai taulanga. Ma ngafa lava i la tau le whaawinga ina o tu la fono. Mai lava yaso mose. O le la tau whaamamafa. O le tū la fono ma le tali tonunga whaafengenga tuai. E ese ma maolo la tū whaunga ina le tū la fono. Ma leo o mai o le li ilana ngā luenga whaola i le lanola. O niko temo o le farisaio. O le whaipule i utaia. E le tau matela. Lona tō mai. Ma mawhai e na whaapea se tala. O le matua polo fesa lava i tū la fono whaafengenga tuai. Peitai. O lea ua sulu whaanana ia Yesu i le pō. E musu ma popole e iloa mai e isi farisaio ma le nu. Walu e sa ili fia iloa ma fia ola i le li. Peitai o lana ngangana iloa ai. O niko temo e maua i le winga.
e loa le me fai ai tau wasolo na sila fio Yesu o le awao. O le alo o le atua. Ai ua sao le tangata ua fisili ai. Sa ili lava i leli. Fai mai ni ko temo. Rapie. Ua mātou i loa o oio le awao ua maliu mai le atua. Wai le mawhai se tasi o na whai o ia whaelonga i te whaia. Ana le ia te ia le atua. Whetalai Yesu, e moni, o te whai atu ia te oe, a le toi whanau le tangata. E le mawhai o nei loa e ia o le malo le atua. O loo sao noa le ili ili whanau whaale anganga. Ia sala mole tangata mai ana sala. Ai fo'i atu e whai al fina ngalo le atua. Whai mai le fasili au tango ni ko temo. E mawhai e whape whea o na whanau le tangata ua toia ina. E mawhai e o na toe ofi i le manama o lon le tina. E le maa malama le tino. I mea le nganga. E le iloa e ni ko temo le uwinga o whetalainga Yesu. O le mata upo le nei aso. O le whanau i le nganga. O le salamo i anga sala matoe fo i atu i le atua. Ina ufa asata roina le li faola. Na tutu i le fita fita no na itu i le tau. O lona wing. O le tafe mai o le toto ma le vai le tuo Yesu. O le whaelonga leo o mai o le ola fau le lalolanga. O inae a matai le whanau fau ina o tātou tangata. O le talitonu i le wha o le tanga na sao nia i le li. Mo le tongi o longa ina o a tātou anga sao. O te le toi tau wha umi umi atu i le maliu ma le toi tū manu malo o Yesu Keriso. A wā o le mea alofa siri siri le nā le atua siri siri ese. Mo le tangata. O lona lava alo pele e toa tasi. Le atoanga le nā o le alofa tūnoa tele o le tamaa. Le alofa i le whaatua o ia ma whaapito. Le alofa e maa ngalo ia tātou wanga sala. Ma le tōngi ola mo tangata umwa. Ao tātou iai le vaitau o le tiveni. Ma le fōu atu i le kirisi masi. Tātou talia ma le loto whaafitai. Ma le nganga maulalo. Le mea alofa sili sili. O Keriso Yesu. O foa ina mai e le atua i lona alofa. O na moni ai leo i Isaia. O ia i tātou leli. O no Yesu.